chai chai le football hung ti le. Abana football a kichem ding, Pate A versus Gollhang A team ding ahin, hichun na team u chu hung kisuto uvin lang, thanom tah a i jat khom a, thanom tah a tuni Christmas New Year, khovei jongle kigong maithei, kigong lou maithei. Khovei jongle, kigong jongle, na dam maithei, na dam lou maithei. Hijeh chun phat na nei chun ahi. Agong versus Athao. Athao Memorial Team versus Agong. Mihem hinkho itobang ito diu sei thei poi. Hichun, tuni nikho a. Joy, very good. Thanom tah a la diu. Lamkai hon mission sei dungjui uva, kichep thei, kichep thei lou thu chom ahin, goal se, Christmas goal se ahi jeh a chu pan ila che diu hi kichep nau ahi. Ilang side na jong khu, ilang side na jong khu volleyball. Double method, double method. Langkhat na, akiham bol le jing vin. Abon. Nga ho jong. Langkhat side ho, langkhat lang side khu jo te ding ti. Ahi la ke ko na. Ne na len to ta lo ding. Langkhat ho ding a. Point ni. Hello. Tunia hi tabang goal se hi, phat jouse a jong kigong lou hi, tunia hi thanom tah a kichep goal se hi pan ila jing ding hi, kichep nau ahi. Nga ho jong, nana offside. Nga ho jong thanom tah in kichem uvin, lunglut tah in kichem uvin. Langkhat side non, langkhat side hi iti jo dem ti hi, amaho kiham bol na khat hi. Ahinla, bol khel a um teng le, mi dinga kipana um hi.